Pwy dog yn sgol o hwla? Beth dwi'n siarad? Yma ie? Cash bob beth ni? Neu fi sagon. Madyn fa. Gymig os ynach a droch na eich gach am gwy fy diw. Chan i'r teacher ila ach mi hen as ysgol. Fa jolafn yn teacher yn i'r nas diwfer. Gymig os ynach hwst yn nas diwfer. Agus han y teacher yn ulo awns yn nos. Yes! Leis y sen. Chan i'r rwbeth ac am di ian y fy diw. Stitching shop fat and lot. I could be operaking Diana. Kirsty sin na. O, Jenny sin. Alistair. Naf bechor gyda fi boch. Nes bechor gyda bi out of school. Tushy brahid big? Tushy. Yes, Sarah. Cos o'n eich dyn sy'n yn conga? Wna'n cael. Tis dyn yn conga. Totis dyn yn conga. Totis dyn yn conga. Domen, how did you not? Oh, Hanil yn drafft e. Hasab y jawn. Oh, stop it! Stop it! Stop it! Stop it! Eat on phone. Pepper on a pizza. Pizza? Agus rein sy'n conga. Harry cover. Bas sap y chaw. Harry cover. Shall. Cover? Wel, fa ma ac ni choma. Dala ac yn mynd i'ch cytioch. Tre reina? Ja, rein mi fo for da hier son yn nafias. Wel, Chidi. Chidi.